Confartesanau, esàmini po condusi tassis. Intre su binti de friàrgiu si podit presentai dimanda po si furriai condusidori de tassi, veturas de arrendu cun ghiadori e barcas. Confartesanau Trasportus Sardigna arregordat chi su binti de friàrgiu si bincit su tempus po presentai dimandas chi permitint de pigai parti a s'esàmini de abilesa. Is follus de dimanda s'agatant in su situ de sa Càmara de Cummèrtziu de Casteddu. Is esàminis, pretzisat Fabio Mereu, presidenti regionali de Autobus Operator de Confartesanau Sardigna, banda de Cunfartesanau Trasportus, s'ant a fai su binticuatru de martzu. Ddoi at ai preguntas asuba su còdixi de s'arruga, lìngua stràngia, normativa fiscali, assuntus de primu sucursu, leis e normas natzionalis e regionalis. Copagri, agricoltura in Sardigna. Tropu pagu su dinai po su crescimentu de s'agricoltura in Sardigna. Po is trinta organizatzionis de produsidoris, cun prus de setemilla assotziaus e unu faturau de duxentutrinta milionis de euru, sa situatzioni parit difitzili aberu. Aici su presidenti Copagri Sardigna Niatzu Cirronis, cun d'una lìtera a su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru, si chèsciat de su fatu chi a sa banda agrìcola, segundu su bilàntziu regionali, non siant lassadas mancu is pimpirillas e in prus si ndi boghint su tanti netzessàriu a is programas operativos de is organizatzionis de produsidoris chi rapresentant, a nai de s'Unioni Europea, su caminu de primori po lassai a sa produtzioni su valori aciuntu majori. Bistu chi is produtus agrìculus funt de issus prodùsius, traballaus e cumertzializaus casi po intreu. Is organizatzionis, at ispricau Cirronis, cuncordant e portant a innantis programas de fainas chi agiudant a cumertzializai is produtus alimentaris sardus e cun cussus programas in Sardigna est crèscia s'ocupatzioni. In su bilàntziu duamillecuindixi, serrat su presidenti de sa Copagri, fartat unu milioni de eurus po ponni a salvu centenas de postus de traballu e po permiti su crescimentu de su traballu in is zonas ruralis, innui no ddu at s'alternativa de impreu pùblicu e innui s'indùstria mancu si dda bisant prus. M'iat a praxi chi sa Regioni si pighessit s'aficu de una polìtica noa po s'agricoltura. Igrèsias, Pranu Sulcis in Consillu Comunali. Dibata asuba 'e su Pranu Sulcis, custu su tema chi s'at acarau in su Consillu Comunali chi est in programma po su bintinoi de gennàrgiu a is cuatru e mesu in su Palàtziu de Pratza Munitzìpiu. A is traballus de s'assemblea at a pigai parti su coordinadori de su Pranu Sulcis Sarbadori Cherchi. Sa sètzida straordinària de su Cunsillu dd'ant pedia is cunsilleris comunalis Valentina Pistis, Giorgi Carta, Albertu Cacciarru, Perdu Serio e Andria Pilurzu. Boleus cumprendi a ita puntu est su Pranu Sulcis, sa disponibilidadi de is finantziamentus e sa possibilidadi de cuncordai in unu tempus arrexonau is progetus medas chi pertoncant a sa tzitadi de Igrèsias, cumenti a su de is bonìficas, at nau su presidenti de su Cunsillu Mauro Usai. Igrèsias, Silvia Argiolas in sa Scola Tzìvica de Arti Cuntemporànea. Cenàbura bintitres de gennàrgiu, a is ses de a merì, in sa Scola Tzìvica de Arti Cuntemporànea de Igrèsias, in bia Aristanis, a palas de sa Biblioteca Comunali, ddoe at ai un'atòbiu pùblicu cun Silvia Argiolas, artista sarda chi bivit e traballat in Milanu. Nàscia in Casteddu in su millenoixentusetantaseti, Silvia Argiolas at aparau is òperas suas in gallerias nodias de totu s'Itàlia, Milanu, Catània, Mòdena, Pàdova e Casteddu. Su traballu miu nascit de unu mudòngiu aintru de mei etotu, de su chi acontessit in s'esistèntzia mia, inghitzat de is personis chi tengu acanta, de is logus, de is fragus e de is acontèssidas de crònaca chi incapitant in gìriu de mei. Su tzìnema puru tenit unu rolu importanti. Stimu is autoris chi ammostant is problemas de is giòvunus. Su tzìnema agiudat a s'acarai cun àterus mundus, a ddus cumprendi. Candu pintu, no fatzu disignus, antis, prefèrgiu andai dereta a sa tela o a su follu, ponendi a menti a su sentidu de cussu momentu. Is personàgius de is òperas mias m'assimbillant. Custu mi permitit de essi diaderus parti de su chi contu, e pintai si furriat po mei in una genia de psicoanalisi. Is temas chi pintu funt sempri personalis ma pertenint a sa sotziedadi puru. Partint de preguntas chi mi pongu asuba de su naturali umanu, ananti de su chi, perou mi pongu cun crosidadi e no po crastulai. Custa est faina chi lassu a su spetadori. S'intrada a s'atòbiu est lìbera e ddoi at a partetzipai in videocunferèntzia Roberta Fanali, crìtica, curadora e giornalista de arti. Custa. diis is partidas de sa primu Copa de bòcia a cincu contras a is dipendèntzias a is drogas cuncordau de s'assòtziu de voluntariau Domu Emmaus de Igrèsias paris a su Comunu de Domusnoas e a sa Polisportiva Grutas de Santu Giuanni. Otu scuadras fatas de rapresentantis de su mundu polìticu, de is fortzas de s'òrdini e de tzitadinus comunus si funt desafiadas a bogada a foras dereta po sa primu copa apariciada de s'assòtziu po fai meledai sa populatzioni asuba de su problema grai de is dipendèntzias. Sa premiatzioni de acabu s'at a fai su binticincu de gennàrgiu a is noi oras in sa domu Emmaus.